Joo, sen tarhaa. Tähän mä menin vielä läppillä, koska olin mä... sain siis mitäkin tehtyt, niin et... Mä laitan TPS-peks paremmin nämä. Ja kasvattamme siis KN44, kun miettimään, että... Praksit on siis kaksi episodia järjestä linnistä nyt. Ehkä siihen maini paljon topettiks päin tullut. Niin mä en tiedä missä mä siellä saan. Eiks ole? Taka proin siis sen niinku nii topettiks päin pole. Tehara level 40. Kuks olla? Tehara level 40. Ja siis siis nagu... Siis eks peaks sealt level 40 edasi ka teha. Ei kurat. Et level 40 edasi teha topelt XP-ga ja sealt level 55 ära teha. Ma loodan. Aga ma ei usu, et see juhtub. Ja siis nagu level, ma ei tea, Prestige 2. Võtaks ette. Aga pärast seda, kui ma olen osad nagu need reloadel ära kasutanud. Ja ma üritangi seni, kui nii topelt XP-et pole veel. Kasutada siis nii võimalikult palju relvi ära kui võimalik. Tegelikult ma peaks kasutama just kõrgema rängi relvi ära. Et siis nagu... Seepärast pärast nad ei ole ma lahti juba muuesti ära prestiitsin, eks ole. Ja ma olen tasakese hakkanud juba mõtlema, et mille peale nagu ma prestiitsi kulutada. Prestiit seda tokenit. Ja ma pole suutnud välja mõelda. Ma olen mõelnud sellele, et... Et seni kuni mul pole prestiitsi on ja... Või noh, siuk... Kuret! Et kui seni mul pole nagu siuksid relvi, millega mängida. Või mida ma tahad näiteks kullaks saada. Siis seni ma teen lihtsalt kuda kullaks. See on hea aeg kasutada kudat ära. Ja siis võtaks järgmise selle kuradi SMG ja siis teeks selle pretsi ära teises prestiitsis ma teeks selle pretsi ära teha ja arguse argus teeb hiljem lähti, aga selles ka lulu ühti kurad mine metsa ma ei tea mis asi see praegu oli, aga surma ma sain. Aga tundub, et mäng jookseb palju paremini. Ma panin ta window moodile ja panin 1080p. Ja on ilusti, mul on 60 fps ja teil... Ja teile lendistab siis 30 fps, eks ole? Ma võibolla suutaks siis 60 fps lendistada, aga lihtsalt see võtab nii palju kuuradi ma mälu ära. Ja hetkel mul on arvutil nagu 8GB RAM, aga millagi suve paiku äkki, ma ei tea. Kõrs, tule ainult nüüd. Kurab. Tahaks siis selle nagu 16GB peale arendada. Et 8GB jääb mulle väikseks, sellepärast ma tahan nagu kasutada seda ju videote lindistamiseks. Ja praksi mul kogu aeg mingi 89% kasutuses üks ta puha, mida ma teen. See äkki nagu nii saa. Mida läägi, see oli küll päris hull. See äkki nagu nii saa ma kordi... Nii saa ma kasutamiseks ei praksi töö üldse. Et laseks siis lihtsalt arvuti viia jälle sinna, kus ma nagu tegin ja... Ja öelda, et... Et pagas siis veel ühed rämstikid. 16GB peale siis. Praegu mul on nagu 4 istub 8. Ma peaks teised 4 ja 4. Tegelikult ma saaks panna 8 ja 8 siis mul oleks 24GB. See oleks natuke siuke imelik. FMJ. Kurat.
12 12, no ma ei tea, võiks parem olla. Kuigi see sihik on suhteliselt halb selle tegelt, aga kui sa topid selle skoobi siia peale veel me mingi rifleksi või midagi, siis on korule. Ahaa, väike camping toimub siin. Okei, seda kohtaks jumal easy tegelt defendida. Üks vaatab nagu sinna poole, teine sinna poole, aga kui teab mingi kollaga korraga mingi paarkümmend matši peal, mingi 4 tükki, see on suhteliselt võimadu. Kornaad peal on, eks ole? Nii, eks ole? Tuleb kurad mingi paar end venda peale poole, hullu, eks ole? Üss on jumal, terve maja kolises ju. Kurad, kus on vennad, noh? Mingi sajak esi tulevad ju. Ja jooksivad eest ära ka. Mida perse? Ma ei jõua selga keerat, juba see on kuskil kuuline. Ja me... Jäid sa kuse ära või? Kuse ära. Minu vennad on seal juba. See on ka minu vennad. Nii, ja mul tuleb nüüd alusaamisega raskusi, kus need vennad siis sellest tulevad. Pole selle presesterist. Opaa, plotersti. Ei, kuraad, ikka vastas suunas pidi mingi mats olema. Vardi on, nice. Need tõllakad tulevad siit tavaliselt. Pase pasajuni siia. Eks siin ei ole kedagi. Kui nüüd on siis lõpude lõpuks? Aga jah. Ei, kurad. Ei saa ära, noh. Täna saa ära. Opaadi. Paame sinna kõikele kaugele, ma ei tea, kus see läks nüüd. Opaadi, opaadi, mõt. Mul hakkab see kõrde püss meeldima. See on üks, mille ma teen kullaks raisk. Eks pika aja peale, kui ma mingi prestiitsi peale valin nagu mingid relvad, mida kullaks teha, siis ma teen sellest kõik ära kunagi. Mida ma väga tegelikult ei usu. Siis kõiki ma ei tea kunagi. Eriti snaipereid. Siis mulle snaipereid ei meeldi. Eriti siia meen, kus see peast siin on raisk kõik nii kiirem, mis on täti kõrra. Aga nüüd akkurid hävitab mu selle pasa ära. Oot, nii tuleb teha. Siis vajatab pooled ära ja. Opa. Mitmene kordi killstrike mul jälle on.
kui ma praksid seda, ma olen nad scavenger võtta, alati nagu lahti need. Kurat. Ei neljaks. Või ei saa pihta põgem. Mis asjas see oli? Sinna läks ma teammate. Siis sinna samma kohta pole mõtet minna. Yes. Aga jah. Juba teisel pool. Kus see kes kähku? Mine pärs. Aha, motherfucker. Ja seda raisk neil see tagus jah. Mis see siia koonu või? Vop. Kurad. 15-7. Päris hea. Aga järgmiseks relvaks siit on ikkagi tehtud. Tehtud. Sniper teete on viimaseks. Korgon. Ta on selle ära proovida. Isegi ei tea, mida see raisk... Ma olen sellele hallutsinatsioon. Okei. Järgmise episoodi class setup on siuke siis. Aga nagu ikka, praegu kõik. Pange like, kui meeldis, subscribe, kui tahate veel näha. Ja näeme siis järgmises episoodis. Davai, tšau.